Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Sekter krwazier dan Moris an expansion, plis ki 50 000 pasaze apartir bann bato krwazier finn rant Moris depi oktob 2023 a me 2024, enn ogmantasion 64 % konpare a lasezon presedant. Bann paran de bann zanfan ki ena 3 a 10 an pou gagn 2000 roupi par mwa gras a School Allowance, MRA pe travay lor bann modalite. Somaz an bes dan pei, li finn pas a 6,3 % o premie trimestr sa lane la, konpare a 6,7 % pandan mem peryod an 2023. Nonb de bann madam dan lemond travay osi an ogmantasion, selon dernie rapor Statistics Mauritius. Tretman kont retinopati diabetik, enn karantenn de bann pasian ki soufer de sa konplikasion lizie la finn opere sa semenn la par de dokter indien dan Subramania Bharati Eye Hospital. Ek nouvel deor, finn ena premie tour eleksion lezislativ dan Lafrans, kot finn gagn enn for to de partisipasion. Dan Moris, bann sitwayin franse finn osi al vote azordi. Sekter krwazier dan Moris an plin expansion. Nonb de bann pasaze ki finn vinn Moris sa lane la par bato krwazier finn sorti 18 000 pasaze an 2023 ek li finn ariv a 50 000 pasaze. Bann lotorite pe afis zot satisfaksion konsernan bann mezir ki finn pran pou promouvwar vizibilite Moris opre bann krwazieris. Avek Moris ki pe asim laprezidans Organizasion de Zil Vanille pou peryod 2024-2025, se enn nouvo pa an avan pou konsolid pozision Port-Louis kouma enn hub rezional pou bann krwazier dan Losean Indien, selon Arvind Bundon, direkter MTPA. Lasezon de krwazier 2023-2024 finn klotire avek enn tre bonn performans. Doktob 2023 a me 2024, nou pei finn akeyir plis ki 50 000 pasaze, enn ogmantasion de 64 % konpare a lasezon presedant. Mauritius Tourism Promotion Authority pe afis lasatisfaksion par rapor a sa bann sif la, dotan plis ki Moris pe asim prezidans Lorganizasion de Zil Vanille pou peryod 2024-2025. Arvind Bundon, direkter MTPA, pe souligne ki enn de bann aksion stratezik manda Moris, li konsolid sekter krwazier dan larezion. Lil Moris pe asim laprezidans de Zil Vanille pou lane 2024 e 2025, e sa extrememan inportan pou le pei. D'une part, parski Lil Moris enn referans dan Losean Indien e sirtou parmi bann zil vanille kom destinasion touristik far. E osi, li extrememan inportan pou le marse de krwazier. Kouma nou kone, le marse de krwazier an plin expansion. Donk, li extrememan inportan parski lezil Vanille, li zwe enn rol krisial pou le devlopman de krwazieris. Donk, la march a swiv, nou pou teni enn reynion ver lafin de zilye pou nou desid de la stratezi pou nou adopte, pou nou ogmant le nonb de touris e osi de krwazier parmi lezil Vanille. Se lor de Lasanble Zeneral Aniel de Lorganizasion de Zil Vanille ki Moris finn pran le rele de Madagaskar, kreasion d'enn sant de resours touristik pou kolekte bann done lor larezion de Zil Vanille e lameliorasion konektivite aerienn dan larezion figir osi a lazenda prezidans morisienn pou peryod 2024-2025. Enn alokasion skoler 2000 roupi par mwa pou alwe a tou bann zanfan ki aze de 3 a 10 an. MRA pe deza travay lor bann modalite. Bann paran konserne bizin fer zot lanrezistreman lor sit web MRA pou ki zot kapav benefisie de sa alokasion la. School Allowance 2000 roupi par mwa pou tou bann zanfan aze de 3 a 10 an, se enn mezir di bidze 2024-2025 ki Mauritius Revenue Authority li sarze met an ev pou mwa zilye. Deza ena le CSG Child Allowance ki ti peyab a bann zanfan ki ziska 3 an. Mintnan, sa ki nou introdwir, se le School Allowance ki peyab a bann zanfan apartir de 3 an ziska laz de 10 an. Vedir zot pou gagn 2000 roupi par mwa. Dimoun ki kapav apply, nou pou pey zot. Si enn personn pa'nn resi fer so aplikasion an zilye, mem li fer so aplikasion an out, nou pou pey li e li pou kapav gagn so School Allowance pou lemwa de zilye osi, parski si li apply an retar, li pou gagn enn tipe an retar, me nou pou pey li so School Allowance de zilye osi. Bann paran bizin fer zot demann lor platform MRA ek fournir bann linformasion presiz lor zot zanfan ou bann zanfan ki sou zot responsabilite. Bann personn ki elizib, zot pou bizin fer aplikasion lor le sit web de la MRA. Aktielman, la MRA pe devlop le sistem e osito ke se pre, nou pou kominike, nou pou tir bann kominike, lerla bann personn pou kapav fer aplikasion lor nou sistem. Som 2000 roupi pou verse lor kont banker o non de sa zanfan la, ouswa enn kont zwin avek enn de so bann paran. To de somaz finn diminie, li finn pas a 6,3% o premie trimestre sa lane la, konpare a 6,7% pandan mem peryod an 2023, swa mwins 0,4%. Sa bann sif la finn pibliye vandredi par Statistics Mauritius dan so rapor lor mindev dan Moris. De lot kote, nomb de bann madam dan travay finn ogmante. Anou fer lepwin. Rapor Statistics Mauritius, li baze lor bann rezilta lanket bann menaz ki fer ant zanvie ek mars sa lane la. Bann estimasion konsern popilasion aktif ki ena ant 16 an ek plis. Pou trwa premie mwa 2024, to somaz finn konn enn bes. Li finn sorti 6,7% lane dernier pou pas a 6,3%, seki fer 2100 somer an mwins. Lanket Statistics Mauritius indike ki 80% bann san zanplwa ti pe rod enn travay depi enn an. Lor 37 300 dimoun ki pa ti pe travay, 22 000 ti bann madam, ek parmi bann demander, 75% ti deza ena enn lexperyans profesionel. Par ayer, rapor la mansionn enn rediksion dan to somaz parmi bann zenn ki ena ant 16 ek 24 an. Pou premie trimestre 2024, to la ti 18,9%, tandis ki li ti 20% mem peryod lane dernier. Statistics Mauritius azoute ki a mars dernie, mindev lokal li ti a 558 600 travayer, seki reprezant enn ogmantasion 6800 par rapor a mem peryod an 2023. Rapor la not enn ogmantasion inportan o nivo lanplwa bann madam, swa plis 7800. Prosin rapor pe prevwar an septam. Ver dekarbonizasion transpor piblik, CNT pe met laksan lor lenerzi ver, li pou aste prosennman 200 bis elektrik. Sa bann nouvo masinn la pou ofer alafwa enn meyer konfor a bann pasaze ek diminie konsiderableman polision lor nou bann sime. Sa proze la pou realize gras a enn kolaborasion avek Lenn. De lot kote, CNT pou renouvle osi so laflot avek 125 bis a konsomasion lesans. Depi 44 an, CNT fer parti peizaz morisien. Konpagni la pe inove aster e li pe tourn li ver bann bis elektrik. Avek partenarya Lenn, 200 otobis elektrik pou biento lor nou larout ek mem ki sertin pou kontign roul avek diesel. A lon term, konpagni la pe prevwar pou migre konpletman ver bann otobis elektrik. Sa bann bis la pou prodwir zero emision direk CO2 e li pou kontribie ainsi a enn meyer kalite ler e dan lalit kont sanzman klimatik. Lasemenn prosenn, nou pe lans 20 nouvo bis, e ki nou ena enn proze osi pou fer 200 bis elektrik pou vini. Sa 200 bis elektrik la, nou fer dan le kad d'un akor ant le gouvernman morisien e le gouvernman indien. Donk, ziska lafin de lane, nou ena enn santenn de bis elektrik ki pou rantre, e lane prosenn, nou pou gagn ankor 100. Donk la, nou pe travay lor so linfrastriktir. Kouma ou kone, ena enn gro linstalasion ki bizin fer deryer pou sarz sa bann bis la. Nou fini fer so design, la nou pou lans enn apel dof pou fer linstalasion. Ki dir elektrik, dir osi formasion, personel pou forme ek enn protokol dakor inn deza signe avek Polytechnics Mauritius. Resaman, nou sign enn akor avek le Polytechnique de Maurice, kot ena bann formasion ki nou fer spesialman pou nou bann mekanisien, elektrisien, pou kapav antretenir sa bann bis elektrik la. Nou bi final, se donn enn meyer servis a tou nou bann pasaze. E pou fer sa, ena plizier soz ki nou bizin fer. Nou fer promosion bann traffic officer, setadir bann check, bann sef de gar, e nou pe fer enn formasion d'enn semenn avek zot pou zot kapav zisteman donn enn meyer servis o piblik. Se nou pe lans osi enn sistem, seki nou apel enn Passenger Information System, lasemenn prosenn, kot sak pasaze pou kapav lor enn telefonn kone so bis kot ete. La CNT pe al ankor pli lwin. Lasemenn prosenn, enn aplikasion pou lanse pou permet a bann vwayazer kone kot zot bis ete. A lon term, la CNT pe esper res o ker lavi bann Morisien. Egalman dan laktialite, premie tour eleksion lezislativ dan Lafrans azordi finn koumanse. Emmanuel Macron, akonpagne de so madam, finn al vote azordi a midi dan Lafrans metropolitenn. To de partisipasion ti an net ogmantasion, swa 25,90% kont 18,43% dan eleksion 2022. Se seki minister franse de Linterier finn indike. Anviron 4000 kandida pe partisip dan sa eleksion la. Ek dan Moris, finn ena bann sitwayin franse ki finn al vote, enn bon kantite finn vot par vwa elektronik, alor ki ena bann lezot ki finn opte al vote fizikman. Zot finn al ainsi dan Lise des Mascareignes ki trouv dan Moka. Parmi bann elekter, ena bann sitwayin franse ki rezid dan Moris ek osi bann Morisien ki ena la binasionalite. Swivan bann rezilta eleksion eropeen e la disolision de Lasanble Nasional ki sann swivi le 9 zin, eleksion lezislativ an Frans ki avan ti pou tenir an 2027 pou tenir sa lane la. Sa evennman demokratik la, li krisial pou permet a bann expatriye franse pou kontribie dan lavi politik de zot pei dorizinn, mem depi letranze. Voter, déjà, c'est un droit, c'est un devoir aussi, surtout un devoir. Et surtout, ça représente l'avenir du pays et également à l'extérieur pour les Français à l'étranger. Pou asire ki bann eleksion pou deroul dan le meyer kondision, lanbasad de Frans a Moris inn met an plas enn logistik fluid e adekwat dan bann biro de vot. Voilà, monsieur Delahogue a voté. On a organisé cinq bureaux de vote qui sont tous situés ici au lycée des Mascareignes pour l'ensemble de la population française de Maurice. Et les choses se passent très bien. Je vois que c'est beaucoup mieux organisé que la dernière fois où il y avait une longue queue où j'ai dû perdre au moins une heure pour pouvoir passer à voter. Mais voilà, c'est tranquille. Ça fait plusieurs fois que je vote. J'ai voté la dernière fois aux législatives. Bon, l'organisation, c'est très bien parce qu'on n'attend pas, ça va très vite. Plis ki 4000 kandida pou prezant zot pou sa eleksion la. Deziem tour pou ena lie le 7 zin prosin. Apre sa skritin la, 577 depite pou et eli. Anou koz tretman kont retinopati diabetik, ki enn konplikasion diabet ki afekte lizie. Lopital Subramania Bharati Eye Hospital, ki trouv dan Moka, finn resevwar sa semenn la de dokter depi Lenn. Sa de spesialis la, dan vitreo-retinien, finn oper enn karantenn de bann pasian ki soufer de sa konplikasion la. Bann loperasion ki finn fer avek partisipasion de bann spesialis morisien. Enn lekip de la MBC finn kapav asiste de loperasion dan bann lasal ki ekipe de bann ekipman a ot teknolozi. Isi, dan lopital Moka, pe tret retinopati diabetik avek lazer. Sa maladi la ki lie avek diabet kapav afekte vizion enn dimoun. Gras a bann reyon lalimier, pe fer tretman bann veso disan ki anormal dan laretinn, afin ki stabiliz ek aret evolision sa konplikasion la. Sa intervansion la pe realize sou sipervizion enn sirirzienn ki'nn sort depi Lenn. Actually, I was performing a retina surgery for a Mo ti pe fer enn operasion retinn pou enn pasian diabetik. Atraver sa teknik la, nou esey sov otan ki posib vizion pasian la. Nou bizin elimine disan ki kouma enn kous lor retinn ki anpes pasian la trouve. Se akoz sa ki nou bizin fer loperasion lazer. And finally, we do the laser. Dan enn lot lasal operasion, enn deziem sirizien indien pe realiz enn intervansion lor enn pasian ki ena mem problem. Usually 1 hour, 1 and a half. An zeneral, sa kalite loperasion la kapav pran 1 er tan edmi, kontrerman a bann loperasion katarakt. Seki interesan isi, se ki Subramania Bharati Eye Hospital, li kapav fourni tou sa bann swin la a bann pasian. Instalasion zot de o nivo. Enn karantenn pasian, mazoriterman bann ki ena retinopati diabetik, finn opere an mwins ki enn semenn par sa de exper indien la. Mo trouv, kouma dir, enn sign ki, kouma dir, ena nwar nwar, enn tas nwar. Lerla mo vinn konsilte isi, fer tretman. Lerla zot finn met mwa pou fer tir sa nwar nwar la, avek diabet, sa finn koumanse, ek sa finn pran bann tas nwar nwar. La mo pe feel korek, inpe bien la. Mo enn pasian dialize, mo ena diabet avek tansion. Donk, kan mo'nn koumans fer mo dializ, mo laretinn koumans detase. Azordi, mo'nn anlev delwil, inn fini fer 1 an. Mo'nn anlev delwil silikonn, plis le dokter etranze inn dir mwa ti ena enn ti katarak, li'nn grat mo katarak. Loperasion inn bien pase, bann-la ti bien rasir mwa. Ototal, sa de exper la finn konsilte 90 pasian ki ena bann konplikasion lizie. Zot vizit dan Moris kapav ouver lavwa a bann lezot kolaborasion. Nouvel deor aprezan, dan Nizeria, omwin 18 dimoun finn mor ek finn ena enn dizenn blese dan plizier atanta. Sa bann atak la pa finn revandike ziska ler. Mod operatwar de sa atak la lie a mouvman Boko Haram. Ek football dan Euro 2024, Lalmagn ek Laswis finn kalifie pou kar de final. Match ant Laswis ek Litali ti dayer retransmet an direk lor MBC. Bann Italien finn perdi 2-0 kont Laswis. Lalmagn osi finn gagn so match kont Denmark 2-0. Demin aswar, pou kapav swiv Lafrans kont Belzik an direk lor MBC 11 ek MBC HD apartir de 20 er. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan. Bann niaz ki sorti depi lest pe inflians letan lokal. Antisiklonn ki trouv dan sid-est de Mascareignes pe mintenir enn kouran der modere ek fre lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, plito niaze aswar avek bann lapli intermitan, prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Demin gramatin, pou ena bann lapli intermitan tanporerman modere lor lamwatie est ek lor bann oter. Pou ena osi brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir minimal pou varie ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Divan pou sifle depi lest sid-est a 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er. Lamer pou move andeor resif avek bann laoul 2 met 50 depi sid-west. Bann sorti an ot mer parey dan bann lagon dan lwest ek dan lesid, zot dekonseye. Mare ot a 20 er 45 ek demin matin a 10 er 40. Mare bas demin, li pou a 3 er 55 dimatin ek 15 er 55. Soley pou leve demin a 6 er 45. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv zournal televize 7 er 30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaîne MBC.